Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студири Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тул енчен пӑхма кӑна лайӑх. Тӗп хула варринчи ҫуртра пурӑнакансем ҫивитти япӑх пулнипе нушаланаҫҫӗ. Хӑвӑрт тата кӗске вӑхӑтра ирттермелле республикӑри 18 районта уй-хир ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Академи вырӑнне университет, Чӑваш Енри аграри аслӑ шкулӗ ятне улӑштарма хатӗрленет. Телефонсем хӗрсех кайнӑ хӗрӳ тапхӑрта тухтӑрсене шӑнкӑравсем йышӑнма волонтерсем пулӑшӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ телевиденипе тухса калаҫнинче палӑртнӑ сӗнӳсене тата пулӑшу майӗсене халӑх патне васкавлӑ ҫитермелле. Ҫакӑн пирки республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев правительствӑн черетсӗр ларӑвӗнче каларӗ. Владимир Путин ҫӗршыв экономикине тата Раҫҫей гражданӗсене пулӑшассипе калӑпӑшлӑ тӗллевсем палӑртрӗ. Вӗсене пурнӑҫлама Чӑваш Ен хатӗр, терӗ Олег Николаев. Вӑл республика правительствине васкавлӑ мерӑсем йышӑнма, ҫӗршыв Пуҫлӑхӗн хушӑвне кӑлтӑксӑр пурнӑҫа кӗртме ыйтрӗ. Аса илтеретӗп, Владимир Путин коронавирус сарӑласран сыхланса пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшчен канмалли кунсем тесе пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех вӑл Конституципе ҫыхӑннӑ сасӑлава куҫарасси ҫинчен указ кӑларнӑ. Чӑваш Енре 65 ҫултан аслӑрах ҫынсене карантина яма пултараҫҫӗ. Ку ыйтӑва ҫавӑн пекех вӗренӳ тытӑмӗн малашнехи ӗҫ-хӗлне Олег Николаев Алла Салаева вице-премьерпа тата вӗренӳ министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Сергей Яковлевпа сӳтсе яврӗ. Олег Николаев сӑмахӗпе карантин йӗркине аслӑ ҫултисен тата шала кайнӑ чирпе аптракансен сывлӑхне упрас тӗллевпе кӗртмелле. Мускав хыҫҫӑн ытти регионсенче те ҫакӑн пек йышӑну тӑвасшӑн. Ҫавӑн пекех вӑл ачасене дистанциллӗ мелпе вӗрентессипе нумай ыйту пулнине палӑртрӗ. Ака уйӑхӗн 12-мӗшчен вӗсен килӗсенчен тухмасӑр пӗлӳ илме тивӗ. Ҫакӑн валли Раҫҫей Ҫутӗҫ министерстви ятарлӑ вӗренӳ майӗсем хатӗрленӗ. Вӗрентекенсем вӗсенчи уроксене суйласа илсе ачасене электронлӑ дневнике ярса парӗҫ. Ҫапах та хальлӗхе ку енӗпе ыйту нумай. Ялсенче дистанциллӗ вӗренмелли майсем пур-и? Ҫемьере темиҫе ача, компьютер вара пӗрре чухне е интернет хӑвачӗ начар пулсан мӗн тумалла тата ытти те. Олег Николаев ку ыйтусене эрне вӗҫлениччен уҫӑмлатма хушрӗ. Ҫавӑн пекех вӑл карантин вӑхӑтӗнче ачасене япӑх паллӑсем лартассинчен тӑхтаса тӑма сӗнчӗ. Кӑсӑклантаракан ыйтусене вӗренӳ институчӗн хӗрӳ линине шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пулать. Унӑн номерӗ 58 37 89. Ҫавӑн пекех Раҫҫей Ҫутӗҫ министерствинче те кун пек лини пур. Номерӗ 8 800 200 91 85. Тӗп юсав тӑвас ӗҫе унталла-кунталла куҫарнӑ вӑхӑтра ҫурт тӑрри йӑтӑнса анма пултарать. Сӑмах тӗп хулари Ленин проспектӗнчи 21-мӗш пӳрт пирки пырать. Ун ҫивиттине йӗркене кӗртме мӗн чӑрмантарать? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Тӗп хула варринчи ҫуртра пурӑнакансем ҫивиттине юсас ыйтӑва темиҫе ҫул каяллах ҫӗкленӗ. Унтанпа таврари пӳртсен тӑррисене те ҫӗнетнӗ ӗнтӗ. Кунта вара лав вырӑнтан та тапранман. Ҫӳлти хутри 60-мӗш хваттерте пурӑнакан Светлана Марусина маччаран шыв аннипе нушаланать. Ҫакна сарӑхса ларнӑ йӗрсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Стенасем те кӑмпӑсланнӑ. Йӗпе-сапа вӑхӑтне вӑл кашнинчех шикленсе кӗтет. Нӳрӗ тӑнипе мачча хӑмисем авӑнсах ларнӑ. Чи хӑрушши – пӑрӑссем те йывӑҫран. Ҫавӑнпа ҫынсем мачча ишӗлсе анасран хӑраҫҫӗ. Ҫитменнине кун пек тӗслӗх пулнӑ, терӗ ҫурта пӑхса тӑракан Аист пӗрлешӳ председателӗ Наталия Алексеева. Пушар тухас хӑрушлӑх та пур. Иртнӗ ҫул йӗпепе электричество тытӑмӗ юрӑхсӑра тухнӑран Марусинсем тӑватӑ уйӑх ҫутӑсӑр ларнӑ. Маччаран анакан шыв вара аялти хутра пурӑнакансем патне те ҫитме пултарать. Ҫавӑнпа Светлана савӑт-сапана ал айӗнчех тытать. Чи кӑсӑкли, ку пӳрт тӑррине тӗп юсав кирлине патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗнче 2017-мӗш ҫултах ҫирӗплетнӗ. Актра ҫивитти юрӑхсӑра тухни пирки татӑклӑ каланӑ. Ҫынсем хӑйсен нушипе прокуратурӑна та ҫитнӗ. Тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн надзор органӗ хула ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх саккунне кирлӗ пек пурнӑҫламаннине палӑртнӑ. Ҫитменлӗхе пӗтерме представлени ҫырнӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн Ленин проспектӗнчи 21-мӗш ҫуртӑн ҫивиттине ҫӗнетме чиновниксем республика программине кӗртнӗ. Малтан ӗҫсене 2028-мӗш ҫула пӑхса хунӑ. Кайран перекетленнӗ укҫапа 2020-мӗш ҫултах юсама май пурри ҫинчен пӗлтернӗ. Анчах та ҫакӑ пурнӑҫа кӗреймӗ. Тӗп критерий вӑл ҫак ҫуртра капитальный ремонтӑн взносӗсене мӗнле тӳлесе пыни. Паянхи куна вырӑсла каласан собираемость тепӗринде 89% вӑл танлашать. 90%-ран кая пулмалла мар вӑл. Ҫак критерий 90%-ран кая мар пулсан уже 2021 ҫулхи программӑна кӗртме пулать. Ку ҫурт тӑррине юсама сахалтан та 14 миллион тенкӗ кирлине пӗлтерчӗ Андрей Шестаков. Маларах вара кунта электричество, шыв, канализаци тытӑмӗсене ҫӗнетнӗ. Ҫакӑн валли 7 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫивиттипе ӗҫлеме пуҫлас тесен тӗп юсавшӑн тӳлессине лайӑхлатмалла. Ку вӑл уйрӑм ҫынсене кӑна мар, ҫуртра вырнаҫнӑ тӗрлӗ пӗрлешӗве те пырса тивет. Паллах, вӑл проблема пурӑнакансем ман шутпа унта даже вӑхӑтрах тӳлеҫҫӗ пуль-ха, но пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ магазинӑн хуҫисем, шел пулин те, хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫласа пымаҫҫӗ вӑхӑтра та. Влаҫсем усламҫӑсенчен парӑма шыраса илме шантарчӗҫ. Ҫуртра пурӑнакансем ҫав вӑхӑтрах хӑйсен прависене хӳтӗлесе суда панӑ. Пӗрремӗш лару ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнче пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев. Тӗп хулара ҫак кунсенче уҫӑ хула порталта обществӑлла лаптӑксене тирпейлем кӗртессипе ирттернӗ сасӑлава пӗтӗмлетнӗ. Чи нумай сасӑ пухнӑ вырӑна наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 2022-23 ҫулсенче ҫӗнетӗҫ. Сасӑлав нарӑс уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен пуҫласа пӗр уйӑх пынӑ. Хулара пурӑнакансем 37 вырӑна хӑтлӑлатма сӗннӗ. Калинин районӗнче сӑмахран 15 заявкӑран 3-шне суйлама ирӗк панӑ. Ҫынсем ытларах Иван Франко урамӗнчи ача-пӑча паркне тирпей-илем кӗртессишӗн сасӑланӑ. Кунта тӗрлӗ кӳлепене саксене ҫутӑ тытӑмне улӑштарма палӑртнӑ. Ленин районӗнче тӑхӑр обществӑлла кӗтесшӗн сасӑ панӑ. Чи нумаййи ҫӗр айӗпе ҫӳремелли каҫӑран пуҫласа автовокзала ҫитичченхи лаптӑкшӑн. Депутатсемпе район администрацийӗнчи специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх кунта иртен ҫӳрен тата автобус кӗтекенсем валли хӑтлӑ вырӑн йӗркелӗҫ. Ҫак лаптӑкра питӗ таса мар пулса. Ҫавӑн пирки ҫак лаптӑка эпир хитре сӑн кӗртес терӗмӗр. Килен ҫӳрекенсем кураҫҫӗ, ҫавӑнпа эпир ҫак лаптӑка суйласа илтӗмӗр. Ҫак тӳлемӗрхе эпир ҫутӑ курасшӑн, ларса тӑмалли вырӑнсем курасшӑн, чечексем хитре сӑн пултӑр и тата ҫакӑнта утса ҫӳремелли ҫулӗ. Правительство ларӑвӗнче социаллӑ пулӑшу кӳрес ыйтусем тӗп вырӑнта пулчӗҫ. Вӑл шутра министрсем аслӑ ҫӗнтерӳ тӗлне ветерансене укҫа уйӑрассине сӳтсе яврӗҫ. Аса илтеретӗп, федераци паракан 75 000 ҫумне республика вӑрҫӑ ветеранӗсене, блокадӑллӑ Ленинградра пурӑннисене тата концлагерьсенче хур курнисене 25 000 тенкӗ хушса тӳлӗ. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Алена Елизарова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн валли хыснара 13 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Пӗр хут тӳлекен пулӑшӑва 500 ытла ҫын тивӗҫӗ. Ларура ҫавӑн пекех тӗрлӗ социаллӑ тӳлеве ӳстерессине ырларӗҫ. Индексаци республика пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушнипе тӑваҫҫӗ. Уйрӑммӑн илсен ача усрава илнӗ ҫемьесене, опекунсемпе попечительсене паракан укҫа 9% ытларах пулӗ. Ҫавӑн чухлех ача пособие, ӗҫпе тыл ветеранӗсене, политика репрессийӗнче хур курнисене паракан тӳлев ӳсӗ. Ӑна ҫӗнӗлле кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен шутласа параҫҫӗ. Ҫурхи ака суха ӗҫӗсене республикӑра кӑҫал ир пуҫӑннӑ. Иртнӗ вунӑ ҫулта кун пекки пӗрремӗш хут. Юр сахал ҫунӑран тӑпрара нӳрӗкте ҫителӗксӗр пулма пултарать. Ҫавӑнпа акана хӑвӑрт та кӗске вӑхӑтра ирттермелле, теҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Кӗрхисене 18 районта апатлантарма тухнӑ. Вӗсем 93 000 ытла гектар йышӑнаҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчи Кивӗ Сӑрьелте пурӑнакан Валентин Павлов хуҫалӑхӗнче те хӗрӳ тапхӑр пуҫланнӑ. Акана фермер мӗнле кӑмӑлпа кӗтсе илет. Кун пирки сюжетра. Акана паян тесен паян тухма пултаратпӑр. Мӗн кирлине йӑлтах хатӗрлесе хунӑ, тет Валентин Павлов. Нумай пулмасть ҫӗнӗ техника кӳрсе килнӗ. Халӗ механизаторсем ӑна хире кӑлариччен тепӗр хут тӗрӗслеҫҫӗ. Антон Алексеев хуҫалӑхра тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлет. Ҫак хушӑра техника паркӗ самай ҫӗнелчӗ, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ ӳсрӗ тет вӑл. Ҫӗнӗ техникӑпа халь пӗлтерӗшлерӗм. Кӑҫал халь культиватор илтӗмӗр ӗнтӗ. Ҫӗнни, ҫӗнӗ япаласем, ҫӗн тракторсем. Ӗҫе ҫӗнӗ, лайӑх. Ҫӗннипе ӗҫлеме те кӑмӑллӑрах пуль-ха? Кӑмӑллӑрах ӗнтӗ, киввинчен. Ҫӗннипе лайӑхрах. Акмалли, ҫӗре кӑпкалатмалли, утӑ ҫулмалли хатӗрсене фермер хӑй укҫи-тенкипе туянма пултарнӑ. Ҫакна валли 2 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Пӗлтӗр тупӑшлӑ ҫул пулчӗ, лайӑх тухӑҫ илтӗмӗр, тет Валентин Павлов. Тӗш-тырӑ гектартан вӑтамран 33 центнер ытла, ҫӗрулмине 370 центнер пухса кӗртнӗ. Кӑҫал пирӗн ҫуракине тухсан акмалла пулать тӗш-тырӑсем 382 гектар ҫинче. Тата 15 гектар таса люцерна акатпӑр, ҫӗрулми 35 гектар пулан тунӑ. Тепӗр ҫанталӑкпа пӗрле ӗҫлесе пыратпӑр. Кашни ҫул хӑйне май ӗҫлесе пырас пулать. Питӗ кӑткӑс, ҫумӑр ҫӑвать-и, хӗвел пӑхать-и, ҫавсене питӗ пӑхса тӑрас пулать, питӗ ҫавсене шутласа пырас пулать тем пек. Пулӑшу енче, патшалӑх енчен пулӑшу паянхи куна кӑмӑллӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен эпир ак ҫак Кировец комбайна пӗлтӗр илнӗ чухне 40% субсиди илтӗмӗр. Вӑрлӑха та фермер кашни ҫулах ҫӗнетсе пыма тӑрӑшать. Кӑҫал элита урпа тата тулӑ пурӗ 14 тонна туяннӑ. Сӑмах май тӑкаксен пӗр пайне патшалӑх саплаштарӗ. Туса илнӗ продукцие Валентин Павлов вырнаҫтарсах пырать. Ҫӗрулми туянакансемпе сӑмахран ҫуркуннех килӗшӳ тӑвать. Укҫине халь тӳлесе хураҫҫӗ, тавара вара кӗркунне илсе каяҫҫӗ. Хуҫалӑха тӗреклетсе пырас тӗллевлӗ Валентин Николаевич. Лаптӑксем ӳстеретпӗр тесе шутлатпӑр. Техника сӑмаха те мар, хӑватлисем илетпӗр. Эпир тӑракан ангарӑн урайӗ ҫуккӑ. Эпир ӑна хамӑр строить тунӑ. Ангар урайне кӑҫал ҫу каҫипелле сарасшӑн. Тирпейлесшӗн сарса. И чтобы пирӗн кунта тырӑ нумай хумалла пултӑр тесе тӑватпӑр. Унсӑр пуҫ тепӗр 700 квадрат пысӑкӑш ангар тусалатасшӑн. Тырӑ валли каллех. Тырӑ валли пӳлӗмсем ҫитмеҫҫӗ, тырӑ складсем ҫитмеҫҫӗ. Тырӑсене сутасшӑн кӗркунне мар, тырӑ вырӑнӗ вӑхӑтра мар. Хӗл каҫипеле хӑҫан мӗнсем хаксам лайӑхланса ҫитеҫҫӗ, ӳсеҫ пӗртак, ҫан ҫине сутма тӑрӑшатпӑр эпир ахаль те. Фермер пуличчен Валентин Павлов нумай ҫул вырӑнти хуҫалӑхра выльӑх тухтӑрӗнче тӑрӑшнӑ. Колхоз саланса кайнӑ хыҫҫӑн пай ҫӗрӗсене илсе ӗҫе кӳлӗннӗ. Ун чухне 3 гектар ҫурӑ ҫӗр, пӗр трактор пулнӑ унӑн. Тата ӗҫлес кӑмӑлӗ. Халӗ хуҫалӑхӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. 12 ҫул хушшинче агротехника вӑрттӑнлӑхӗсене те пӗлсе ҫитнӗ, трактор комбайнпа ҫӳреме те хӑнӑхнӑ. Акана вӑхӑтра кӑлтӑксӑр ирттерсе ярасса шанать Валентин Павлов. Тырпул ҫитӗнекен анасене курсан чун савӑнса тӑрать, хавхалану ҫуралать тет вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Семен Антонов. Элӗкре кӗҫех бассейн хута каймалла, ӑна тӑвассипе аукцион ирттерессине пӗлтернӗ. Спорт объектне демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Малтанхи хакӗ 110 миллион тенкӗ ытла. Проектпа килӗшӳллӗн бассейн икӗ пайран пулать, пӗрремӗшӗнче гардероб, фитобар, хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем, душ тата ытти те. Иккӗмӗш пайӗнче пысӑк тата пӗчӗк бассейнсем, ҫавӑн пекех медицина, тренер пӳлӗмӗсем. Бассейна хута ярсан вӑл хӗлхем физкультурӑпа спорт керменӗ ҫумӗнче пулӗ. Ҫакӑ Элӗк тӑрӑхӗнче пурӑнакансен сывлӑхне ҫирӗплетмелли майсене лайӑхлатма пулӑшӗ, теҫҫӗ район администрацийӗнче. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ ятне улӑштарма хатӗрленет. Ҫывӑх вӑхӑтра вӑл аграри университечӗ пулса тӑрӗ. Аса илтеретӗп, ку ыйтӑва республика тивӗҫне вӑхӑтлӑх туса пыракан Олег Николаев Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗпе Дмитрий Патрушевпа Мускавра сӳтсе явнӑ. Ял хуҫалӑх академинче халӗ 4,000 ытла ҫын пӗлӳ илет. Вӗсем биотехнологипе агрономи, инженери, экономика тата ветеринарипе зоотехника факультечӗсенче вӗренеҫҫӗ. Аслӑ шкул агропромышленноҫ предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗрен студентсене ӑсталӑха туптамалли майсем ҫителӗклӗ. Аудиторисемпе лабораторисене те кирлӗ хатӗрсемпе пуянлатсах пыраҫҫӗ. 4 ҫул каялла пуҫарнӑ проекта ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Кашни районта халӗ агроклассем пур. Университет пулни вӗренӳ майӗсене анлӑлатма, агропромышленноҫ комплексӗ валли специалистсем хатӗрлес ӗҫе пахарах йӗркелеме, аслӑ шкул сумне ӳстерме май парӗ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ ҫитес ҫул 90 ҫул тултарать. Вӑрӑм та паха историллӗ аслӑ шкул университет пулса тӑни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӗрентекенсен коллективӗ учредитель лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама Тивӗҫлӗн тӑрӑшӗ. Тӗнчере коронавирус сарӑлнипе халӑхӑн ку чиртен мӗнле сыхланассипе тата ытти ыйту чылай. Вӗсене Шупашкарти инкеклӗх медицинипе васкавлӑ пулӑшу центрӗнчи хӗрӳ линие шӑнкӑравласа уҫӑмлатма пулать. Юлашки вӑхӑтра шӑнкӑрав уйрӑмах нумай пулнине кура ун ӗҫне медик-волонтерсене явӑҫтарӗҫ. Кунти хӗрӳ линие 2016 ҫултах йӗркеленӗ. 26 14 14 номерпе ҫынсем республикӑри медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхӗпе тата ытти ыйтупа кӑсӑкланаҫҫӗ. Оператор кунне 20-30 ҫынпа калаҫать. 2-3 эрне каялла коронавируспа ҫыхӑннӑ ыйтусене те йышӑнма пуҫланӑ. Халӗ телефонсем шӑпланмаҫҫӗ тесен те юрать. Малтанах хӗрӗх, унтан тӑхӑрвуннӑ, халӗ кунне чӗр хӗрӗх шӑнкӑрав таран пулать. Ытларах чикӗ леш енчен килекен ҫынсем малалла хӑйсене мӗнле тытмалли, ӑҫта пӗлтермелли ҫинчен ыйтса пӗлеҫҫӗ. Ватӑ ҫынсем те шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ватӑ ҫынсем, мӗншӗн тесен телевизорпа кӑтартаҫҫӗ ҫак коронавирус ытларах ватӑ ҫынсене ҫапса хуҫать амантать тесе. Ҫавӑнпа ватӑ ҫынсем хӑйсем мӗнле сыхланмаллине, тухма юрать вӗсен ҫынсем ҫине, мӗнле тухмалла, мӗнле асӑрханмалла, ҫавӑн пек ыйтусемпе звонить тӑваҫҫӗ. Пур тем тӗрлӗ ыйту паракан та, вӑл ыйтусене пӗр ҫакӑнта вырӑнтах татса пама тӑрӑшатпӑр, хамӑр татса параймасассӑн пирӗн врачсем пур кунта пулӑшакансем, вӗсем урлӑ татса паратпӑр. Пӗр оператор шӑнкӑравсене йышӑнса ӗлкӗрейменнине пула халӗ иккӗн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак кунсенче медицина факультечӗн студенчӗсене те ку ӗҫе вӗрентме пуҫланӑ. Теори занятийӗсем хыҫҫӑн вӗсем те телефон умне ларӗҫ. Ҫапла майпа хумханакан халӑха кӑшт та пулин лӑплантарма, чиртен мӗнле сыхланмаллине ӑнлантарма май килессе шанаҫҫӗ сывлӑх сыхлавӗн министерствинче. Ҫавӑн пекех чылай ыйту хуравне ҫӗршыв ведомствин Роспотребнадзорӑн тата Стоп коронавирус сайчӗсенче тупма пулать. Чӑваш граждан проект специалисчӗсем тӗп хулари Хусан ҫыранлӑхне тирпей-илем кӗртессипе проект хатӗрленӗ. Унпа вӗсем журналистсене паллаштарчӗҫ. Ку вырӑна Мускав ҫыранлӑхӗн тӗслӗхӗпе йӗркене кӗртесшӗн. Кафесемпе, вӑйӑ лаптӑкӗсемпе пӗрлех авто ҫулӗ тумалла. Атӑл хӗррипе вунӑ ҫухрӑм ҫул сарни Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар хушшинчи транспорт ыйтӑвне татса пама пулӑшӗ. Чӑваш Енӗн тӗп архитекторӗн Александр Шевлягинӑн сӑмахӗпе Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫывӑхӗнче Калинин урамӗнче Солино микрорайонта Кремечкере Ҫӗнӗ хулара пурӑнакансене те обществӑлла транспорт чарӑнӑвне ҫитме ҫывӑхрах пулӗ. Сӑмах май, ҫак ыйту сакӑр ҫӗр пин ҫынна пырса тивет. Проект хатӗр, специалистсем ӑна пурнӑҫа кӗртме мӗн чухлӗ укҫа кирлине тӗпчеҫҫӗ. Тӑкаксем пысӑк пуласси каламасӑрах паллӑ. Ҫавӑнпа та республикӑра ку ӗҫре федераци программисем пулӑшасса шанаҫҫӗ.